¿Cómo puedes añadir música, audios, efectos de sonido en Canva a tus vídeos? Pues te lo cuento ahora mismo. Pues es bastante sencillo, solamente tienes que entrar en la aplicación de Canva, si lo tienes también en el móvil, pues en el móvil, irte a la barra lateral izquierda donde aparecen todas las opciones y ahí si no te aparece en un principio es porque no lo has utilizado todavía y tendrás que darle al desplegable donde pone app. Cuando entras ahí lo puedes buscar en el buscador o puede que te aparezcan directamente. En el buscador puedes añadir audio, puedes añadir música, puedes añadir efectos de sonido y ahí lo tienes. Todo eso a tu disposición.